o ripilante ma da vista mai l'atletico madrid per l'anno prossimo no mamma mia schifo sono premie esclusivi per ps5 eh fortemente eh chi ha te ps4 e ps5 ah quindi devo andare a vedere eh vabbè ma è un tappicciato oh è sbagliato eh arriviamo non volevo premere l'acceleratore qui c'è la zanzara che mi sta mangiando ma com'è tra su? se no mangiammo noi a te oh che bellissimo proprio il suo rischetto come alleante di Dr. Strange c'è il suo rischetto come alleante di Dr. Strange allora non voglio più oh mitraglietta d'oro prima arma guarda che culo che ho? non penso a dove è aspetta si eh provo a venire adesso cercando una jump arriva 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 ma non so man go up ma c'è ma c'è pure uno strusabascio eh sono già corto ferrato uno un altro ferrato ferrato ah no ma è il botto è il botto ma che cazzo fa ma che gioco è merda che gioco di merda veramente non ho toccato niente e quello se facciamo perdere fateveli e tengo le splash oh shoot and get to don shoot and get to don ma sento un baule vai eh pure io lo sento ma mi sa ruota ma è sopra mi so no ci ho scontrollato un baule là vai giotti qua fai il robot ma secondo me il rumore della della torre qua non è il rumore della eh probabile mi c'è ti ho pingato i barilotti eh non l'ho fatto più l'ananas qua eh non mi serve più ma mi servono i scudi l'ananas l'ananas fa una cosa mette la coppa la pizza oh sta gente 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 da me ah buono sto vivendo non mi hanno visto ma lo stanno eh sta vaga mai hai muovi ti posso sputtare gente li ho visti tu mi sa ne hai colpi Si può spottare una d'auto? Eeeh si deve ricaricare il jesus Ma ora voglio vicino? FUUUUUUU Ma sta caggiant Ehi, io devo mocca kill E' lo muvuz Diamo cenno, io li da pushare solissimo E' la giù Ma ci sono i shorkoi E' la stava, però attento 3,2,1 secondo e posso rispottarli Li vedete? Ma chi sparo io? Gente col car armato Sparano ai botte comunque E' qua proprio Se ne va, se ne va il car armato Se no, però c'è gente qua sotto C'è uno C'è uno E' rimasto un unico tizio Intento che lo cercaremmo che si vede E' tenato quello che ti attaccare armato Mi sta visto E' morto questa cararmato Aiuto, è una mitragliatrice Eh, invece dovrei kill la mitragliatrice Perché se no è finito Aiuto Eh, è una mitragliatrice E' qua Peppi dietro Vengo giù Sta sull'albero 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 Allora da Ciro Che li si è piero i cecchini mie Eh, si Bianco? Uno veic Come daremo qua all'albero? Eh, sta davanti Torna il carro armato Torna indietro il carro armato Torna La GP attima è kill la rostro Si è fatta a VF Però si Notata E la c'è Ma non teniamo i cecchini due, vici? Stavo a terra, infatti, i cecchini due Stavo a terra Stavo a terra Stavo a terra Stavo a terra non è che qui? non è che qui, non c'è non è arrivato non è arrivato non c'è il pote di mamma sti carri armati in merda da fai chi notte wow sta roba sotto carri armati ea maria di ma pepsi passaci a chi no dove non c'è vedi no mi sparano io t'ho sparato io cazzo bar c'è marone che crea aver nirà parte la stessa tavern barretto viola le natale che c'è chi nel merda che tenivo la web ea serice C'è nemmo come torno là Oh Scudini mi c'è Fanno pure i barilotti c'è in d'alacqua, po' di fa' Eh, uno mi caggia, fa pure Vieni, ah Ma che sei ovvio? Jetlock? Che sei? Yeah Oh oh Ma sei tu, strunz No, non è mio Ah, lui, no Ti ringrazio Eh, ma ce l'ha mai comune? Ah, mi sparano No, cadini ce l'ha mai per forza Hai un botte, amici Hai un botte, si Ha morto Chi t'ha un botte? C'è qualcuno che ci vuole, mi vuole in testa Io c'ho il carro armato qua Ah, lui Ma a me Ok, sta bene Allora, l'ho mai Allora, l'ho mai Ma vengo, vengo, io no Non mi scavaggio, non mi scavaggio Baronna! Andare in chiudo, ah! Può andare avviato di là, eh! Mi hai quasi fatto male, ah! Posso andare in gol, posso andare in gol! Alto, alto! Ma non l'ho fatto un po'... What the... Ando qua, ando qua, c'è gente, c'è gente! Ah, è rostante! Cosa facciamo attaccare in capo l'alba? Guarda, guarda, guarda su questa collina! Guarda su questa collina! E vuole aspettare kill! Dici, è morto! Ma ci ragione! Ragazzi, i rangersi in vantaggio! Buono foto proprio! Antolo, sai che ha segnato? Tuta! Aribo! Ah, no, Aribo! Aribo! Guarda, vai oltre questa collina! Fra, eh, se... Fra, eh, se... Ma scusa, ma cammina tutto il contrario, questo coso! Ma infatti non sai che stai facendo parla di alta ruota! Nooo! Che c'è? No, poverino! Il difensore dello Schalke... E' morto! E' caduto! E' caduto! Ecco! È caduto, è caduto! Corro da tutto in terra... In modo sport! Nooo, roo! Ma sono... ancora uno cazzo no ma frate non si riesce a ooooh ma stu cosa non cammina no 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 è proprio strunzo stuco non si capisce frate shifta guarda come shifta la fangula sto camminando sotto a cundola aici è giusto bianco aici se vado no no Staccato 35 Staccato, staccato Ma che sta succedendo? Non sto capendo niente Staccato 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 Sare dall'alba L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Poi lo cinghia No, hanno scassato qualcuno ci ha scassato Oh, stanno qua giù E' bianco E' da sinistra Staccato Staccato Guarda quelli da questo Di lontano ci stanno pigliando 189 Vaffanculo Vanno a sparare ancora Chi è che è stato? Non capisce Chi è che l'ha dato che vanno buonan Micecchini in tuo bucuro culo? Guarda ora E sta là Porca madonna Bianco Staccato Atterrato Fa un boccafammato Come godo Io Stanno una coppia Alla che mi stanno ben nocazzo Poi mi hanno distrutto E sono caduto Perfetto Chiaramente sto per morire Questa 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 Uno è quasi atterrato là Oh Vai giù Maronna Quanti ne sono? Tre Guarda Girate l'angolo E sei tutto e tre appostati Eh le ho fatti male un po' a tutti Però Guarda Guarda Stanno due nel cespuglio che stanno rompendo il cazzo Stanno nel cespuglio Spurare la roccia Spurare la roccia Scendi scendi veloce Eh ma come faccio? Non stai a copertare la cazzo Caddi in stun No Stanno l'andano stun Sei troppo Sei troppo aperto Eh ma sta uno qua Sta uno qua Vinci attento eh Stai proprio vicino all'albero Eh tre io so Si Ma sono tre loro Non mi faccio Sono quelle che manaccia E' una curata a chi le che le ha materrate eh A destra a destra Chi le che sta curando a destra C'è uno qua dietro l'albero Attento Altro albero Se ne va Se ne va Se ne andato Stanno nel cespuglio però adesso eh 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 Devo le assicurare ma mentre non mi sto appena Eh ma ma non stai proprio aperto Cioè stanno No Ma che muoio scendi a pigliarti il mio jet Va No ma mezzo come Eh lo mirano due squadre Lo stanno mirando Due squadre lo stanno mirando Stanno infatti là sopra Lo aiuto Una volta morto il carramato C'erano le misure Eh lo so Eh ma il problema è che Una volta morto il carramato Sarà maggiore circondato Eh infatti si Sì